Eng Sekonn, Charel. Soll ech der hëllefen? Ben, looss mech! Du muss net alles eleng maachen. Ginn ech emmen eraus. Ech brauch frësch Loft. Ok, ma da waart bis ech hei fäerdeg sinn, ech gi mat. Jo, Charel, sorry. Mat der Entlëftung, ma dat muss bis de 14 November gemaach ginn. Nee, ech ka mech elo net drëm këmmeren. Kanns du dat man? Ok, super. Ja, bis dann. Ciao. Ech si fäerdeg. Solle mer goen? Dréint. Solle mer net awer erausgoen? Neen. Häerz, wat méchs de? Geet et nach? Pardon, mee wat méchs de? Ech géi schlofen. Nee, so mol, wat s de hei méchs. Do ass eppes op der Kommod. Jo, meng Saachen. Eppes Lieweges, héiers de et net? Nee, mee dee Problem ass awer séier geléist. Wat méchs de? Ech beweegen d'Tut e bëssen, da leeft d'Maus bestëmmt zu d'Dier eraus. Bestëmmt erausgelaf, hunn ech just net gesinn. Du hues op alles eng Äntwert. Pak se net un! Beroueg dech dach. Dat ass net de Moment fir sech ze berouegen, Ben. Zoé, komm, looss et gutt sinn, ech wëll just schlofen. Looss meng Tut do leien a komm an d'Bett. Deng Tut? Jo, ech hat se an der Täsch. Ech wollt net, dass se mat gewäsch gëtt. Wat hues de net ewechgehäit? Geet net ëmmer alles esou, wéi s du et gär häss. Déi Tut ass eidel a se beweegt sech. Ben, ech menge se otemt. Hallo! Du hues mech nach mat geckeg. Wéinstens ass se elo roueg. Et ass bestëmmt Duerchzocherei, wat weess ech. Ben, se otemt weider. Vläicht ass se statesch opgelueden. Statesch opgelueden? Déi Tut ass eidel a se beweegt sech, wéi wa se lieweg wär. Elo awer net méi. Komm, et ass elo gutt, komm. Mir ginn an d'Bett. Ben, ech weess, du bass midd, mee fënns du dat alles normal? Normal? Nee, normal, normal ass och just eng Definitioun. Kanns du mol eng Kéier ophale mat dengem analytesche Schäiss? Wat soll ech da man? Jo, et ass komesch, ech verstinn et och net, mee et ass awer just eng schäiss Tut! Hal op mat jäizen! Ech jäizen net! Ech schwätze just haart. Mee du hues Recht, ech soll net mat dir diskutéieren, mee mech un déi bekackten Tut adresséieren, déi wahrscheinlech, wat weess ech, eng komesch Erfindung aus Japan ass an op alle Fall mécht se eis geckeg! Jo, genee. Wat? Stells de dech elo op d'Säit vun der Tut anstatt op meng Säit? Heiansdo hunn ech d'Gefill, du. Wat? Näischt. Näischt. Ech weess. Du mengs, du wäers méi frou mat mir wéi ech mat dir an dass ech dech verloossen. Sorry, dat hunn ech net gesot. Fäerts et awer. Ech verstinn et och. Ech hunn och Angscht. Da looss d'Angscht zou an da komm och doduerch. Wohier wëlls du dat wëssen? Zoé! Zoé! Ech kann dat Geräisch net méi erdroen. Zoé, hätt, wat soll ech man? Du kanns näischt man. Ech picke Lächer dran. Nee, verbrenn se. Zoé, wat ass? Zoé, maach d'Dier op! Zoé! Zoé, komm, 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 komm. Das komm. Mir brauche Loft! Mir brauche Loft! Geht net op. Beroueg dech. Otem, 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 otem. Ja. Ass gutt. Tut. Wou ass d'Tut? Ënnert de Bicher. Ech menge se huet opgehal. Ma Gott sei Dank. Et gëtt ëmmer méi schwéier. Hues et mat denger Bicheraktioun erëm méi schlëmm gemaach. Sou, et geet mir elo duer. Et ass net ëmmer meng Schold. Mir gi lo einfach. Mir ginn. Ech ruffen en Taxi. Oui. Envoyez un taxi à l'hôtel Chimay. So, wéi kann ech dir hëllefen? Ech kann dat lo net. Looss mech! Est-ce que vous pouvez ouvrir cette putain de fenêtre, s'il vous plaît? Non, les fenêtres, elles marchent pas, monsieur. Désolé. Et ass eriwwer. Ech kann der net hëllefen. Ech weess. Demandez-leur s'ils sont prêts. Vous êtes prêts? Please let me lie in this bed. Let my eyes close forever. And you shall see again in your presence. Cause I know where you are going now. Don't want to know where I wanna go. I don't wanna feel anymore. A buried soul instead of you.